la pizza come la zingara? prima la pizza o la zingara? prima la pizza o la zingara? questa che cosa è qua? la zingara? fammi vedere mamma non va giù ragazzi ecco qua la zingara mia e quella di Susy ben cotta com'è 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 com'è? come? eeeh zingara core ragazzi dopo un po' ci siamo fermati a posilipo ci stiamo mangiando una bella zingara eh amore guardate morso omdi fine sotto ancora altre storie guagliù e fammi? e fammi? e credo guagliù muah grazie